20 tarikká binna 8ta baze. Añárar babaré Furan Leicester mazé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain, onorá keén asó? Alhamdulillah, añí gom así. Aziya onorár hañsé ekkán zoruriya message. Oinno video share no goillé aijjar video hámaká share goríba. Añárar uggúa boine ki hoódde ziníccán onorá cúruttu fúinjonti last fúinjonti amol goríyore fúniba bóli añí acá gorí. Thík asé, afá, tuáñr somosya óiye de hoó na? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 20 tarikká binna 8ta baze. Añárar babaré Furan Leicester mazé, 20 tarikká 8ta baze. Añárar babaré Furan Leicester mazé beraite zai félai. Añár nam óilde Senuara, añárar far nam óilde Monuara, bafor nam óilde Jolaluddin. Toi añár fuabaré beraite zai félai de binna 8ta baze, añár fuabar dahá una nái, honikká nái, añár fuabaré tuwai no fari. Toi tuáñra añár fuabaré añí táki de police stationor mazé aibolla hoó. Toi añár fuabaré muúntu ekká sóbi di di añár loiyóre añár fuabaré tuáñra zodi video gán share goró de tákile de añí faiyum buli acá asé. Maa boinain. Yián hoitó saádde báiyain, hotá hoói no zaner. 20 tarík beinna 8ta baze ítaró zer fua uwá, ehá táki ítaró fua uwá beraitó zar de Furan Leicester mazé haze di feçádde eçé. Yíantu lóti aij foijjonto honó hóbor nái. Ziyán screen or mazé fotó dahá zar, yían óilde fuaibár fotó. Screen or mazé zibá lombor dahá zar, ibá óilde itarár nombor. Zodi onorár maiddóme, share or maiddóme zodi itarár fuabá zodi fait faredde óile, onorá uggúa uggúa share ká mari no faittá. Onorá share or usíla loi zodi itarár fuabá fadde óile, maa baf bicí biran ói giyói. 10 bosór, 11 bosór zailla uggúa zer fua óile, onorá báfi soón, hondilla lagibó, illa uggúa zodi fua zodi no tákedde óile, illa zodi aijja añár fua ók, onor fua ók, hondilla ocántir hotá. Acá gorír onorá e video ganoré bicí bicí share goríba. Ar ze honó mukóttu zodi onorá zodi faiyó de óile, ze honikka zodi contract gorá foredde óile, e nombor ibár mazé contract goillé faribá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.